Ay, no. Cielos, hay un ligero contratiempo en el viaje al país de los sueños. Bueno, pero estoy seguro de que con mucha inteligencia y una pizca de ingenio a la antigua... Esta gatita puede ignorar cualquier ruido molesto que le impida dormir. No escucho ningún ronquido, no escucho ningún ronquido. ¿Puedes callarte y dejar de decir no escucho ningún ronquido y dejarme dormir? Cosa que no puedo hacer por culpa de ese irritante. ¡Insoportable! ¡Y exasperante!